Guten Tag cuy, ketemu lagi nih sama kita si pencari tahu. Siapa di sini yang suka pergi ke kebun binatang? Pasti semua pada suka lah ya. Kalian tahu nggak cuy, kalau di kebun binatang kalian tuh bisa ngasih makanan loh. Nah, tapi di negara Cina ada seekor monyet yang bisa mendapatkan makanan lain ataupun minuman loh. Nggak percaya kan? Makanya yuk langsung kita bahas aja. Tapi sebelumnya bagi kalian yang suka video kita seperti ini, kalian bisa subscribe, share, komen, dan like ya. Dan kalau sudah subscribe, jangan lupa klik tombol loncengnya. Seekor monyet yang bernama Jaku ini, dia merupakan seorang bintang di kebun binatang yang berada di negara Cina. Karena monyet satu ini merokok. Awalnya, Jaku ini tidak merokok. Akan tetapi setelah beberapa hari, Jaku sempat melihat penjaga yang sedang merokok. Hal itu membuat Jaku jadi penasaran banget dan pastinya ingin mencobanya. Setelah itu, penjaga ini lama-kelamaan mengetahui kalau ada yang aneh dari Jaku ketika penjaga ini merokok. Ya, karena iseng dan percaya kalau Jaku nggak mungkin menghisap rokok tersebut, jadi dikasih aja deh langsung ke Jaku dengan keadaan rokok menyala. Dan ternyata, rokok itu dihisap oleh Jaku. Bahkan, baru pertama kali merokok, Jaku ini sudah seperti perokok berat loh. Sampai sekarang, monyet satu ini jadi bisa dikasih rokok oleh para turis. Dan tidak hanya rokok, bir pun juga bisa. Udah kayak manusia aja ya. Akan tetapi nggak sedikit juga loh orang yang protes karena menurutnya mending dikasih buah dibandingkan dengan rokok ataupun bir. Ya kalau kita juga setuju ya kalau mending dikasih buah daripada rokok dan bir karena monyet memiliki kemampuan untuk meniru manusia. Tapi monyet tuh pasti nggak tahu apakah rokok itu baik atau tidak buat tubuhnya. Ya dia cuma niru manusia aja. Nah, menurut kalian gimana nih? Setuju atau enggak kalau monyet dikasih rokok atau bir? Kasih tahu kita di kolom komen ya. Dan bagi kalian yang suka video seperti ini, kalian bisa subscribe, like, share, dan jangan lupa juga buat nyalain loncengnya. Oke?